Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 11 Desanm. Pour konmanse, annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan Chairman Board STC, Imtiaz Umarji, ki dir ki STC pa'n fait, me defi ki i pe fer fas avek i annan pour fer avek larzan ki i annan a kour term. Lasanble Nasyonal in aprouv de prozedlwa ki pe kree en lazans pour swen lasante mantal e lot ki pe reetabli APDAR. O Komiser Endyen e Anbasader Zapon pour Sesel in fer en vizit kourtwazi kot Speaker Lasanble Nasyonal, Azarel Ernesta. Touzour dan bilten tanto, African Women Leaders Network, AWLN, in organiz en latelye, sa i annan pour fer avek vyolans kont zenn fiy ek bann madanm. Lapolis i rikord 13yenm ka aksidan fatal pour sa lannen, sa i swiv en aksidan ki'n arive yer swar a Misye Praslin, pa lwen avek erport e depo SPTC. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Chairman Board STC, Imtiaz Umarji, in vin devan pour demanti plizyer alegasyon ki pe sirkile ki annan pour fer avek fason ki STC in ganny gouvernen pandan letan ki in chairman sa lakonpannyen piblik. Sa bann alegasyon i annan pour fer avek leta finansyel STC, koripsyon, konfli lentere e labi lofis. Msye Umarji in chairman STC depi 2021 e Mardi sa semenn, le 9 Desanm, i ti pibliy en kominike lapres pour adres sa bann alegasyon. Swivan sa, SBC in rod plis leklersisman avek li lo sa bann size ki in adrese dan son kominike. Enn parmi i konsern par ki li e lezot manm board i annan dan lakonpannyen ki vann prodwi STC. Mon'n war li i neseser zis pour eklersi kredibilite, avan tou, mon bann board members, apre, mwan konman chairman. Akoz depi ler in annan sa press conference le 3 Desanm, keksoz in tourn en lot fason. Si ou krwar ou'n viv ou lavi byen, byen onetman, selman i annan bann sirkonstans kot keksoz i arive, dimoun i mal konpran, e resaman, dan sa dernyen semenn, bann lakizasyon ki pe ganny vize ver STC, ver son management, son board espesyalman, pour mwan, napa okenn zistifikasyon pour sa. Mon'n antre dan STC 2021. Mon annan plizyer business interest dan Sesel. E an 2022, mon'n acquire 25% share dan Soleil Company Limited. Now, Soleil has been established, from what I understand, from the SMB days. Yeah? E I'm just an investor pour ed Soleil devlope pour anmenn en kantite prodwi ki Sesel i bezwen. En lot se mon dan poultry, laferm. Menm sitiasyon, i annan en zenn garson ki mon'n konn li over the past, depi 2017, letan mon'n move isi. E mon'n sey ankouraz li, ankouraz li pour fer sa. En moman donnen, i vin kot mwan, i dir mwan, "Imtiaz, help me out." Now, Mick was supplying chicken to STC. Mon pa get involved at that level. Mon businessman, mon nepli get involved. Mon management ki run. Ou ti deklare avek STC konmkwa ou annan shares dan sa de lakonpannyen Soleil e sa enn pour poul? OK. Ki nou, we are a public enterprise. Petet ou konnen i annan PEMC, Public Enterprise Monitoring Commission. I annan son Act 2023. Tou i ganny etabli ladan mannyer ou bezwen kondwir ou lekor, letan i annan bann zafer kondwir, letan i annan bann zafer konfli. Tou zafer, dapre mon lopinyon, dapre mon konesans, in ganny fer within the governance framework. Me selman an term persepsyon dimoun, se ki vi ki ou'n chairman STC, ou annan par dan sa bann lakonpannyen ki pe vann serten prodwi STC, eski sa pa'n met sa bann lakonpannyen dan en pozisyon ki zot in ganny privilezye avek STC, E kekfwa lezot suppliers, zot pa'n kapab antre pour vann zot prodwi STC. Eski in arive sa sitiasyon? Mon pa fer procurement STC, mon pa fer sales from this company. OK? Annou get Soley. Depi kan Soley pe supply STC? I pa fek konmans supply STC. Mon laferm ki mon'n envestir ladan, pa ase pour supply Sesel. Forget STC. Yeah? E mon'n dir avek Mick, fer li en pwen pour li pa sey supply STC. Yeah? Supply lezot dimoun. Akoz i vin en problenm kantmenm ou fer everything within the framework. Selman, si en dimoun pe prodwi en keksoz ki azout valer, i donn ou value for money, yeah? Eski i normal pour Seselwa pa benefisye? Sa lenvestigasyon ki gouvernman pou fer, i ava war son rezilta, e zot ava deside si board i guilty, si chairman i guilty, si management i guilty. Apard Soley avek sa laferm prodiksyon poul, i annan lezot lakonpannyen aletranze ki ou enplike avek, ki pe prodwi materyo STC? Napa nanryen ditou. Letan mon ti fek antre chairman, ti letan COVID, ti bezwen bout lekipman pour bann zafer. Zot in ganny en bann pri isi. Letan sa came to my attention as chairman, mon dir, be sa mon krwar zot fou. Mon lakonpannyen Langleter ti supply enn sa lekipman, mon krwar sa lepok zot ti pe rod 50 000 roupi isi, ti kout 18 000 roupi. Yeah. Si mon'n supply sa, mon ti dir deklare, zot dir mwan it's negligible. E i pa fer sans pour deklar keksoz kot ou'n save lakonpannyen sepa konbyen. Mon ti dir oditer fodre deklare, e mon dir mon lakonpannyen, si STC i demann zot pri on anything, met pri tre o, koumsa zot pa aste. Sa i sel, se sel, yeah. I sel tranzaksyon ki annan, e si i annan lezot, mon pa konnen, akoz mon pa al get tou tranzaksyon ki mon lakonpannyen deor i fer. I annan lezot manm board STC ki ti pe vann prodwi STC? Parey mon dir ou, i annan en framework e tou in ganny deklare. I annan dan board, mon krwar, wit dimoun, plis ki trwa kar in deklar en posib, i annan ki petet i lwe en apartman avek en staff STC, i annan ki supply en pti pe prodwi, nothing much, zot in deklare. But sa bann desizyon pa ganny pran lo board sa. Kot pou aste, e board pa vin dir ou, e, fodre ou aste mon poul, fodre, non, i pa mars koumsa. Yeah? Mon ekspekte pour procurement at STC get the best deal for the Seychellois people. Msye Omarjee i dir ki STC pa'n fait, me defi ki i pe fer fas avek i annan pour fer avek larzan ki i annan a kour term oubyen son cash flow, vi ki STC in envestir bokou son larzan dan konstriksyon plizyer lenfrastriktir tel ki sa cold storage. Premyerman, eski ti annan en tender pour an term konstriksyon sa cold storage? E enn bann lakizasyon se ki pri pour konstri sa cold storage in double from sa ki zot ti originally plan. Eski sa i leka? Pour dimoun ki annan leksperyans dan konstriksyon, ou konmanse avek en plan, ou annan en pri, zanmen i fini par anba kot ou'n konmanse. I'm yet to see it. Now, letan i annan sanzman dan plan, i annan what you call a variation. Letan ou konmans fer cold store, letan ou pas lo sa dual carriageway, get deryer, ou ava war en rock armouring. Sa trwa la pa ti ladan originally. I annan bann lezot keksoz, bann detay. Me letan zot fer sa lenvestigasyon, zot ava war. Eski sa kontra ti zis ganny leve donn avek en dimoun? Non. Nou ti napa an 2021, 2022, ou bezwen pran sa konteks, sa letan ki ti pe arive dan pei. Ponmdeter pe vann 60 roupi, zonnyon pe vann 50 roupi, lanmwatye pe pouri. Antye lazournen dimoun pe tir portre, pe met lo Facebook, nou bliye tou sa la, nou bliye tre, tre vitman. Yeah? Now, e mon'n dir sa de trwa fwa, letan en lakaz i lo dife, ou napa train oubyen en SOP ki mannyer ou fireman pour tyonbo sa gas canister pour, yeah, ou pou asize, ou pou al ekrir en SOP, ouswa ou servi ou lespri, ou best practice, pour what is meyer. E sa konteks ki'n arive, ou pa'n zis pran kontra. Non, non, de trwa dimoun in ganny, i annan enn de louvraz ki'n ganny fer in the background. E nou ti pe rod en turnkey project akoz Sesel nou napa sa kalite. Nou pa annan dimoun i vini fer en cold store. Apre nou bann move pratik travay dan en cold store, nou transfer li dan sa enn nouvo. E sa enn nouvo i vin vye within a year. I pa ganny, e that was the idea behind it. E i annan en lakonpannyen ki ti'n ganny sa kontra, anfen, i ti en ansyen supplier STC dan bann prodwi perishable. E nou ti krwar pour dir, this is the best thing, son pri ki'n donnen konpare avek en lot kotasyon ki nou. Me selman lenvestigasyon ava fer sa, zot ava deside, si zot krwar in ganny mal donnen, mal apropo, mon dir ou, napa en sou ki'n antre dan mon pos ladan, e everything according to the board is above. Board i donn direktiv, i donn thing to management, e we expect them to do it properly. Parey mon pe dir, nou pa al get bout par bout. E nou pou pas lezot size ki'n monte dan sa interview avek Msye Omarjee pli tar taler dan bilten apre nouvel enternasyonal. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa Lazans Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR. Bi sa prozedlwa se pour reetabli sa lazans ki ladministrasyon LDS ti fermen e met son bann responsabilite dan Minister Lasante. Dan son prezantasyon, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti fer rapel ki bann responsabilite APDAR, apre ki'n fermen, ti al anba Divizyon pour Labi Sibstans, Prevansyon, Tretman e Reabilitasyon, oubyen DSAPTR, dan Minister Lasante. E son ladministrasyon in fer analiz ki sa in met bokou travay lo sa minister. Enn bann keksoz ki nou'n kapab idantifye atraver lanaliz e bann evalyasyon ki'n ganny fer, se ki ler bokou sa bann lazans i ganny mete anba Minister Lasante, i overload sistenm e servis e progranm travay Minister Lasante. E sa i fer ki li menm li Minister Lasante, ki devret pe fokaliz lo serten lezot area, pa pe kapab petet delivre dan bann sirkonstans ki neseser e ki demann en pli o nivo lefikasite. Se alors ki apre lanaliz e evalyasyon ki'n ganny fer, Prezidan Larepiblik in prezant en progranm kot APDAR pou ganny mete anba son lofis e ki ava donn li bann resours neseser, me pa zis ki sa, en drive nasyonal neseser, ensi ki rod bann sipor bilateral e miltilateral pour fer realiz sa progranm pour nou kapab annan en vre progranm reabilitasyon. E la nou pe koz en progranm work rehabilitation. Bann manm mazoriter United Seychelles in koz an faver reetabli APDAR. MNA Grand Anse Praslin, Alvin Grandcourt, par egzanp, i dir APDAR ti kree pour konbat adiksyon parmi son bann fonksyon. Ladiksyon i en maladi, pa en febles moral. I bezwen lasyans, lorganizasyon e swen kontinyel konpare avek sa ki nou ti pe war. Anba Prezidan Patrick Herminie, ki diriz APDAR dan lepase, nou pe retabli sa ki nou'n perdi e amelyor li. Sa Bill i laprev nou determinasyon. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, i dakor ki sa striktir i tonm anba Prezidan Herminie, me defayans i ki ant Prezidan e bann travayer lazans, i annan en Chief of Staff, en Sekreter Deta, en Board e en Sef Egzekitif. Sa ki mon ti a swete vwar, se ki Prezidan i pran kontrol sa striktir li menm e ki annan en say direk lo lafason ki striktir pou marse. Dan sa fason, i ava kapab donn resours, mendev avek the political will pou fer arive sa ki anvi arive. I pa bezwen en lazans pou fer sa, i sertennman pa bezwen en striktir kot i annan senk dimoun ant li avek travayer. E pour MNA LDS, Gervais Henrie, lesey ek zefor pour anmenn en kanpanny prevansyon e osi reabilitasyon pa'n arete depi ki'n entansifye atraver APDAR an 2017. E menm avan APDAR an 2017, ti annan lezot progranm parey Detox Centre, Mont Royal, Drug and Alcohol Council, Dove Rehabilitation Programme, Drug Demand Reduction Unit, atraver trwa minister, Lasante, Home Affairs avek Zafer Sosyal. Sa prozedlwa, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvain Lemiel, i dir pe etabli en lotorite santral pour kordinasyon. Me landscape drog in evolye. Ozordi nou pe fer fas avek nouvo sibstans, nouvo rezo distribisyon, risk dan logmantasyon trafik imen, ogmantasyon dan lanmor sispekte, mankman data, service delivery ki dan diferan landrwa. Madanm Speaker, en sistenm pli for, modernize, santralize, pa opsyonnel, i esansyel. Letan i ti ferm deba, Vis Prezidan Pillay ti soulinyen ki mazorite manm i dakor ki fodre adres sa problenm. An konklizyon, mon pou dir ki lamazorite keksoz ki bann manm in dir, menm bann manm ki'n opoze, zot realize ki i enportan tackle sa problenm, e sa i premye pwen ki nou tou la anndan nou tonm dakor lo la. Ki mannyer nou fer li, inevitableman, pa nou tou ki pou tonm dakor lo la. Lo merit e prensip zeneral prozedlwa, 18 manm US in vot an faver e 13 manm LDS pa'n vote. E apre staz komite, kot lamannman ki ti'n annan in ganny retire, dan vot final ankor 18 manm US in vot pour e 13 manm LDS pa'n vote. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa ki pe kree en lazans pour swen lasante mantal. 18 manm US in vot pour e 14 manm LDS pa'n vote. Sa dernyen vot in vin bomaten, in vin apre ki'n annan plizyer lamannman e sanzman dan prozedlwa orizinal ki fer ki sesyon lo sa prozedlwa pa'n fini yer e i osi paret ki'n annan problenm kominikasyon, par egzanp, lenformasyon lo finansman pour sa lazans pa'n ariv kot bann manm. What I'm seeing is the to amend sections 54 and 55 to provide for funds of the agency, accounts and audits. Me selman, again, napa substantive text. Vis Prezidan? Madam Chair, based lo email ki mon annan la, the email was sent on the 5th of December to the Secretary of the Bills Committee, incorporating all the amendments, including for the funds of the agency. And there's two versions of the corrected versions. There is one version with the funds of the agency, and there is one version without the funds for the agency. So the issue is not on the part of us not providing the amendments. We provide the amendments, and apparently it's been circulated to members of the Bills Committee. It's now that we have got the document. So the problem i pa avek our side, maybe the Assembly can give us a solution now because it's a communication issue within the Assembly. Mersi. I think we follow the same thing that we agreed for clause 10, ki before the third reading, nou ava pran sa bann substantive amendments to correct errors for this one. E bomaten, Speaker Lasanble Nasyonal, Azarel Ernesta, in aksepte ki'n annan en mankman lo kote Lasanble e in prezant en leskiz. Mon ti a zis demann Lasanble pour permet mwan pour issue en apology pour sa konfizyon ki'n arive yer dan letan ki nou ti pe regard committee stage. Konman head of the institution, mon osi mon, I share the responsibility pour sa ki'n arive. Unfortunately, this was not a satisfactory process ki internally nou bezwen fer li vin en pe, bon, pe pli an ord ki sa. Nou fer sir ki tou keksoz i ganny fer byen. E mon realize ki in afekte prosedir Lasanble, in afekte mannyer keksoz in deroule yer. E mon issue mon apology lo lapar ladministrasyon, lo lapar Sekretarya Lasanble Nasyonal. O Komiser Endyen pour Sesel, Rohit Ratish, in fer en vizit kourtwazi kot Speaker Lasanble Nasyonal, Azarel Ernesta. O Komiser Ratish in felisit li konman premye Madanm Speaker Sesel. Zot diskisyon ti santre lo ranforsi relasyon ant Lenn e Sesel, relans bann progranm devlopman kapasite e fer group India Seychelles Parliamentary Friendship revin aktiv. Speaker Ernesta in osi fer resorti loportinite formasyon pour staff Lasanble Nasyonal, valer en vizit etid dan Lenn e leson ki zot kapab aprann avek bann striktir avanse Lenn dan sistenm lezislatif e medya. Rankont ti fini avek lesanz kado apresyasyon. e osi pour rann en vizit kourtwazi kot Speaker Azarel Ernesta yer, ti Anbasader Zapon pour Sesel, Sakurai Makoto. Madanm Ernesta, li osi in felisit li pour vin premye madanm ki Prezidan Lasanble Sesel, e in fer referans avek premye Premye Minis madanm Zapon ki'n ganny elekte sa lannen. Zot diskisyon ti baze lo ranforsi kolaborasyon ant le de pei, sirtou dan sipor teknik e devlopman kapasite atraver JICA, ki'n deza ofer formasyon pour plis ki 400 Seselwa. Zot ti osi abord size bann defi ki bann pti leta zil pe fer fas avek, enkli problenm polisyon e soutenabilite. Zot in koz lo Green Expo 2027 ki pou fer Zapon konman en loportinite pour plis kolaborasyon dan domenn lanvironnman. Rankont ti fini avek en lesanz kado e apre sa, delegasyon Zapon ti zwenn Depite Speaker e dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. Nou kontinyen avek nouvel. State House in anons lanmor ansyen manm Lasanble Nasyonal, Stephen Pillay, ki'n arive ozordi. Dan en mesaz, Prezidan Dokter Patrick Herminie in eksprim son lapenn personnel e in rann omaz Msye Pillay konman en serviter devwe avek lepep ki ti osi son zanmi depi lontan. Msye Pillay ti byen koni pour son devouman konman MNA pour Au Cap. Prezidan i dir dan son mesaz e in eksprim kondoleans senser pour madanm, zanfan, fanmir e zanmi Msye Pillay, lo son non personnel, lo non pep Seselwa. I dir ki lepep i rapel ki Msye Pillay konman en zonm onnet e en serviter piblik devwe. E group LDS e dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Lider Lopozisyon Bernard Georges, in osi eksprim son lapenn swivan lanmor Msye Pillay ki ti servi konman MNA pour Au Cap dan sizyenm Lasanble. Dan son mesaz, Msye Georges i dir ki Msye Pillay i reste en memwar pour son konportman kalm e bann kontribisyon enportan lo size finans. Parti, Komite Egzekitiv e Caucus LDS dan Lasanble in anvoy zot kondoleans pour fanmir Msye Pillay e in asir zot ki zot pe mazin li, lafanmir, pandan sa moman difisil. Lapolis in rikord 13yenm ka aksidan fatal pour sa lannen. Sa in arive yer swar Amitié Praslin, pa lwen avek airport e depo SPTC. Lapolis in donn en kominike dir ki kondisyon sa zonm 65 an sorti Anse Kerlan Praslin ki ti'n enplike dan sa aksidan e ki ti'n admit lopital Baie Ste Anne ti'n deteryore pandan lannwit. I ti pe ganny prepare pour ganny transfer Mahé pour swen medikal pli spesyalize, me malerezman i ti mor avan son transfer. Dapre rapor inisyal ki lapolis in ranmase, sa transpor ti pe fer direksyon Grand Anse Praslin o moman aksidan, kot i ti tap dan en miray obor semen. Lapolis pe fer en lanket dan sa ka aksidan ki zot ti ganny alerte lo la ver 7h40 yer swar pour lasistans. Lorganizasyon African Women Leader Network Seychelles Chapter in fer en latelye kot bann lorganizasyon fanm in rasanble ansanm. Sa i avek bi pour konsilte e kominik antre zot dan rod fason pour met bann mezir pour aret vyolans ki pe arive kont bann madanm e zenn fiy. Sa latelye ki ti fer kot baz lakot Sesel. Diferan reprezantan sorti dan diferan lorganizasyon bann madanm ki annan pour fer avek vyolans domestik ti'n reyini pour vwar ki mannyer nou sosyete Seselwa i kapab met an plas bann mezir pour redwir bann vyolans kont bann madanm ek zenn fiy. Zot pe profit sa lokazyon pour sansibiliz bann partisipan lo konvansyon ki Komisyon Linyon Afriken in adopte bann madanm ek zenn fiy. Sa rankont i en linisyativ lasosyasyon AWLN, kot zot in osi fer remarke ki tenm zot in vin avek pour sa enn 16yenm zour aktivizm se vyolans teknolozi. Marie-Pierre Lloyd, ki chairman sa lasosyasyon AWLN, i koz lo sa rankont e akoz ki i neseser travay ansanm pour ed bann madanm e zenn fiy dan kominote. Sa workshop ozordi nou'n apel li en workshop konsiltativ, kot nou'n anmenn bann reprezantan sorti dan tou, mon krwar i annan 10 asosyasyon bann madanm ki isi Sesel. Nou'n anmenn zot ansanm pour nou koz lo en konvansyon ki Heads of State Lafrik in adopte, konvansyon pour Ending Violence Against Women and Girls. Sa i en platform pour anmenn toultan bann madanm ansanm, pour nou kapab siport madanm pour pran leadership, pour siport madanm antreprener, pour siport madanm dan diferan pilye, si ou kapab dir, lagrikiltir, osi pour siport bann zenn atraver bann mentoring ki nou kapab donn zot, pour zot osi kapab demen pran bann pozisyon lider ou pozisyon piblik. E prezan nou pe anmenn sa bann madanm, this is the first time ki nou anmenn zot tou ansanm pour dir nou la, e sa i nou rol, e prezan annou travay ansanm. I annan 11 pei ki'n sinyen, zot bezwen at least 13 pour li kapab vin an fors. So prezan nou, nou pe esey push, nou'n ganny demande par ALWIN Lafrik pour dir sak sapit nasyonal ki annan, pouse pour zot gouvernman kapab sinyen. Sa progranm 16 zour aktivizm aret vyolans kont madanm ek zenn fiy in konmanse depi le 25 Novanm e i ale ziska le 10 Desanm. Dan kad zot progranm Ending Violence Against Women and Girls, lo Konvansyon Linyon Afriken, sa bann madanm in groupe e diskit lo bann fason ki kapab ed Sesel. So bann step, i annan de pwen ki'n deza leve, legal. Eski sa konvansyon i anliny avek nou bann lalwa nasyonal? Eski, konpran? So, sa nou pou regarde. Lot demande, be nou menm, nou konman bann madanm, nou pa konn bokou lo sa. So ki nou bezwen fer? So bann rekomandasyon ki pou sorti, se rekomandasyon pour nou enform nou lekor lo sa konvansyon, apre pour nou kapab avans devan, e i bezwen al parlman, i bezwen diferan landrwa. So, lekel dimoun ki nou bezwen sansibilize, enkli nou menm, pour nou kapab vwar sinyatir sa konvansyon. Madanm Lloyd in osi fer resorti ki avek sa latelye e bann pwen ki'n met devan, bann madanm i santi zot pli lib e pli anpe, akoz la zot in konpran ki vre lenpak vyolans pe anmennen pa zis dan Sesel, me dan tou pei. Prezidan Patrick Herminie, ansanm avek Premyer Dam ek son delegasyon, ti termin son vizit ofisyel dan Lemira Arab Ini avek en vizit kot lanbasad Sesel Abu Dhabi. Se Anbasader Gervais Moumou, son madanm Pamela Payet e bann staff lanbasad ki ti akey zot. Anbasader Moumou ti fer en prezantasyon lo manda prensipal lanbasad, enkli reprezantasyon Sesel, UAE e 19 lezot pei. Son rol dan IRENA, osi byen ki son fonksyon konman enn parmi trwa sant enskripsyon paspor pour bann Seselwa aletranze. In osi donn Prezidan en mizazour lo servis konsiler, langazman avek kominote Seselwa e sipor pour bann etidyan Seselwa dan sa rezyon. Prezidan Herminie in eksprim son lapresyasyon pour travay ki lanbasad pe fer pour ranforsi relasyon e protez lentere e byennet sitwayen Seselwa aletranze. Sa vizit ti termin avek en vizit dan batiman lanbasad kot delegasyon ti ganny en lapersi lo bann aktivite e linisyativ ki zot pe fer e a se moman. Parey nou ti'n anonse pli boner, i annan Chairman Board STC, Imtiaz Umarji, ki'n vin devan pour adres plizyer alegasyon ki'n annan kont li e lezot manm Board STC, swivan en konferans lapres ki Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, ti fer le 3 sa mwan. Dan son interview, Msye Umarji in dir ki i akey en lanket endepandan e zis konsernan gouvernans STC pandan sa dernyen 4 an. Nou anmenn zot lezot size ki'n ganny adrese pandan sa interview avek Msye Umarji. Ou krwar, e Board STC krwar ki ti en desizyon saz pour, olye pran en loan pour konstriksyon sa bann gro proze kapital, zot in swazir pour servi zot prop larzan. La letan ou pe regarde, eski an term manage zot cash flow, letan ou regard sitiasyon aktyel STC, ou krwar sa ti meyer desizyon? Ou konnen, parey mon pe dir, i fasil pour nou fer bann lakizasyon letan zot napa konteks akoz sa bann desizyon in ganny fer, mannyer in ganny fer. Pour pran en loan, ou bezwen pran en loan si ou napa larzan. Si ou annan larzan, i pa fer business sense pour al pey lentere. Si en dimoun i dir mwan ou annan larzan, al rod en loan, met tou larzan an gaz, mon krwar zot bezwen tyek en pe zot lespri. Akoz napa en dimoun pour vin montre mwan mannyer fer biznes si mon annan larzan. Si mon napa larzan, mon ava al borrow. Letan nou'n annan larzan, nou'n met tou larzan dan bann lenfrastriktir ki ti pe dilapidated, it cost a lot of money to maintain. Annou get sa cold store Ito Lane. Annou get sa enn kot Fruit and Veg. Yeah? I'm sorry to put it as it is. And then mon pa konnen akoz, petet akoz we owned by the government and the people of Seychelles, we are allowed to operate. It is a risk. Ou bezwen store prodwi at 6 degre, your thing doesn't go below 10. Letan CEO in antre an Fevriye, parey mon ti dir le 3, pour dir i pe raise enn de zafer, e in dir nou, board in pran en desizyon, I can't remember the exact month, petet an Zen oubyen Mars, I can't remember, in ganny aprouvasyon 20 milyon loan, which in draw down slowly, slowly, pour finance bann lezot proze. We have not had a qualified CFO depi Septanm oubyen Oktob last lannen. Nou'n donn en sans en Seychelwa pour nou localize sa pozisyon. Ou pa kapab met en boug an pos an Oktob, apre Novanm, ou dir li ou pa bon, ou bezwen donn li en pe letan, regarde, letan nou fer assessment, board nou pe ganny bann, konmansman Zanvye, Fevriye, nou pe dir, i pa bon. Yeah? E letan CEO in vini, an Mars, la kot zot in konmans fer demars pour en CFO. Yeah? E CFO in antre in pos le 1er Oktob. Now, si letan zot dir i annan financial problem, ale, al dir al pran en loan koumsa. Ou pa kapab fer keksoz koumsa dan biznes. Ou bezwen, it has to be backed up by facts. Without facts, ou pa kapab zis, i fasil pour dir, letan in fini arive. So when we have to take loan, we take loan. When we don't have to take loan, we don't take loan. En keksoz ki ansyen gouvernman ti koz bokou lo la, se pour elimin bann middlemen. Pour bann tranzaksyon STC, pour fer sir ganny meyer prodwi, meyer pri pour dimoun, parey ou pe koz lo la. Be letan ou regard ou pandan ou tenure konman chairman board STC, e tranzaksyon kelkonk, kekfwa oubyen lezot manm board in annan avek STC, eski zot in reisi pour elimin middlemen avek STC? OK. Board i donn direktiv management mannyer pour fer biznes. Board, mon pa micromanage at that level, selman tanzaot, ou fer en de pti, mon travel en kantite, mon pou donn ou en lensidan klasik. Mon vin lo board meeting, mon dir mon fek sorti en serten pei, akoz zot fromaz i sa pri, nou, nou pey de fwa. Zot dir mwan, be akoz sa fromaz ki laba, i en diferan gou, i en diferan kalite, i fer pour sa market. E mon aste kat pake, mon anmennen dan nou board meeting, mon dir anmenn de sa ki pour nou isi, anmenn, teste, gete, exactly the same thing. Mon dir akoz pour nou i sa pri. Mon dir zot ale al rod sa, si zot pa kapab, mon a montre zot mannyer pour aste. Mon montre zot mannyer pour aste, se mon war Kraft cheese in sorti 60 roupi, in ariv 39,60. Depi ler mon antre 2021, mon sey eksplik zot ki mannyer pour al rod marsandiz kot i pli meyer, value for money. La nou ganny akize pour anmenn zouzou. Lannen pase osi nou anmenn zouzou. Ya? Zouzou ki sipoze arive an Septanm, Oktob, i ariv an Zanvye. This is not the way to run a business. Kantmenm it's under my chairmanship, mon pou dir ou kot i mal, i mal. Me pa mwan ki al, sa bann dimoun, I don't know. Me la letan ou anmenn bisiklet pour vann 1500, letan partou i vann 3000, i en problenm. What do we do? Annou deside ki nou pou fer. Si tou keksoz i mal, anmenn pli bon lide how it should be done. But anyway, mwan, I'm glad mon'n fer mon bout pour mon pei. Mon'n donn ase lakonesans, leksperyans ki mon annan, mon pa'n kit nanryen deryer, e fer sa ki zot le avek. Letan ou regard sitiasyon STC letan ou ti antre avek la, ki mannyer ou pou dekrir sa de sitiasyon? Letan mon ti antre, parey mon dir ou, gouvernman ti'n fek donn en bon sibvansyon, i ti'n pran en loan avek Agricultural Trust Fund, ki'n repey an tou in one go. Now, i annan sa fame 60 milyon roupi ki STC in fer, ki tou dimoun i dir STC pa devret fer larzan, STC i devret fer pri desann komodite, ya? Mon challenge anyone pour dir pri komodite isi Sesel, bann basic, i pli bon marse, kantmenm dir i pran avyon, i dir i ava al aste keksoz, pri basic Sesel i pli bon marse ki tou landrwa dan larezyon. E si nou pa ti'n fer serten desizyon ki nou'n fer, sa bann basic ti pou alaoter. Ya? Now, sa i kot STC. Problenm ki mon annan, se sa i pa ariv dan tou bann kanton kot popilasyon. Alor, se serten dimoun ki annan loto, petet ki benefisye, oubyen sa ki al hypermarket. Me sa, i en plan stratezik ki nou'n pran, letan nou ti ferm kat laboutik. Rezon nou ti ferm sa kat laboutik, se sa ki'n kapab fer nou fer profi, in ede fer nou fer profi pour fer sa cold store. Akoz sa bann landrwa ti pe perdi tro bokou larzan. Apre, letan ou pe subsidize serten keksoz, nou pa war i fer sans pour STC subsidize, dizon, delwil. Personn pa fer vini apre. Kantmenm pour hospitality industry, ki pe fer gro larzan lo touris, zot osi, ou pe pa, savedir ou pe subsidize, i pa marse koumsa. Anyway, sa i mon lopinyon, e mon ti'n ganny sanksyon pour fer STC stand alone, pa become a fiscal risk to the people of Seychelles and to the government. E si ou demann mwan lo la, nou'n delivre lo sa manda, akoz dan sa biznes, en zour, de zour, trwa zour is too long. Yeah? E if you blink, it can go bad. Ou ankor Chairman Board STC, Board i ankor la? Anyway, depi ler Minis in pronons piblikman konmkwa i pe sanz Chairman, i pe sanz Board, i pe sanz CEO, mon pe esper nouvo Board ganny apwente. Mon'n ekrir li Vandredi pase pour dir li nou dan nou peryod kot STC pe swiv, it's always our bumper, sa i kapab aranz nou cash flow par 10 milyon easy. Me selman si nou bizi pe lager antre nou kanmarad, antre nou, servis pa pe ganny donnen kot STC, i domaz. So until I get a letter, mon ankor in post e mon annan serten fiduciary responsibility. E CEO, e nouvo CEO pa ankor ganny apwente? Not that I know of. The last CEO, son dernyen zour, sete, mon krwar, wi, le 5, Vandredi pase. Mon ti donn li son let Zedi pase. Mon ti'n sinyen, mon ti'n donn li son let. Eski ou fanmir ansyen CEO? Mwan, mon apel Imtiaz Hassan Umarji. Ya? Mon papa ti apel Hassan Umarji. Li i Ashik Hassan. Koman mon kapab dekrir sa? I pa menm papa. I annan, akoz nou non, i menm sinyatir, si ou annan, mon pa konnen, en Jean Albert, apre ou annan en Tom Albert, savedir nepotizm. Zot kapab check sa as well, nou pa blood relation, nou pa fanmir, napa okenn, selman sa in ganny dir the last few years, yeah? Mon zis viv avek, kantmenm ou dir dimoun it is not, me fer lenvestigasyon tou ladan. Aprezan, lo nouvel spor, e nou konmans avek volleyball. Lekip baze Baie Lazare, Saint Francis Brothers, in fer zot dezyenm viktwar konsekitiv dan trwa match. Sa apre ki yer zot ti bat Takamaka Boys, nouvo lekip dan lig dezyenm divizyon sa sezon. Skor final sa match ti 3-7 lo enn, set skor 25-23, 14-25, 25-17 e 25-17. Toudmenm, ti en zoli match pour regarde avek sa zenn lekip Takamaka ki annan bokou potansyel. Apre defet kont Anse Royale e viktwar lo Neo Boys dan zot dernyen match, St Francis Brothers an nwar ek rouz ti'n antre dan sa match a la resers en dezyenm viktwar konsekitiv ki ti pou pli byen pozisyonn zot lo klasman lig pour bann zonm dezyenm divizyon. Tandis ki Takamaka Boys, zenn lekip anba gidans lantrener eksperyanse Julien Onésime, zot ti'n perdi zot premye match kont Outsiders, e sa rankont kont St Francis ti donn zot en lot loportinite pour rekalibre e montre zot potansyel. Avek zot pli zenn zwer Johan Onésime ki aze selman 12 an, ti kler ki sa lekip Takamaka Boys i annan bokou potansyel. Eski ti en volleyball parfe? Non, me lanvi ek determinasyon ti la. Premye set ti enn ase balanse. St Francis Brothers ti depan bokou lo zot blok disiplinen ek servis konfidan pour fer li difisil pour Takamaka Boys ganny zot tempo. Me Takamaka pa ti les tonbe, kot la zot ti lager e gard skor pre toudilon. Letan skor ti li 20-20, lapresyon ti entans, me St Francis Brothers ti tenir pour zot ganny premye set 25-23 e pran lavans 1-0, sa apre 20 minit zwe. Sa skor premye set i klerman endike ki sa lekip Takamaka Boys pa'n vin zwe, avek Emilio Estico, Mario Luc, Tariq Lespoir, Kaptenn Ranick Richard ek konpani ki pa ti fil St Francis Brothers en pa. Lo sa latak, Estico i fer skor li 18-14. Sa dezyenm set ti konpletman en lot zistwar. Takamaka Boys ti vin avek en entansite ek stratezi diferan. Zot latak ti pli sharp, zot defans pli solid, zis parey isi, Alejandro Sanguillon i blok latak Dylan Fremino. La Takamaka Boys ti an komann, zot konfidans ti ogmante e zot ti met en lafen avek sa set 25-14 lo blok Estico e met match egal en set partou e anvoy mesaz kler ki zot pa'n vin fer kado pwen. Avek sa match ki ti dan balans, trwazyenm set ti pwen tournan. St Francis Brothers ti retourn lo court refocus, zot kominikasyon ti'n amelyore, zot ti kalkil byen zot blok e zot bann atakan ti konmans vwar lespas vid dan defans zot oponan. Zis parey isi, Christian Adelaide i pase dan blok. Takamaka Boys ti sey mentenir zot tempo, me zot ti konmans fer bokou fot e donn St Francis plis kontrol anmezir ki sa set ti progrese. Avek en konbinezon servis pwisan ek bann zwe taktik byen egzekite, ti dan en fason senp ki St Francis Brothers ti ganny trwazyenm set 25-17 e pas devan 2 set lo 1. Katriyenm set ti ankor enn kot St Francis Brothers ti demontre zot konfidans, zot ti kontinyen met presyon lo Takamaka lo laliny servis e domin bann rally avek bann latak konsistan. Zot defans osi ti pe travay, kot la zot ti anpes Takamaka Boys fer pwen fasil parey pli boner dan match. Menm si zot ti sey lager, me St Francis Brothers ti gard zot momentum e repet performans trwazyenm set, kot ankor la zot pou ganny katriyenm set lo skor 25-17 e asir sa match 3 set lo 1. Pour premye set, zwer in tarde antre en pti gin dan game. Dezyenm set nou'n repran. Apre ziska ler nou'n ariv katriyenm set, nou'n fer lesansyel, nou'n pran high, nou'n win. I annan apepre wit lekip dan dezyenm divizyon, nou pe vin rod en plas nou osi parmi top 3, top 4. Dan mon lopinyon, nou'n byen zwe, vi ki nou en lekip fek forme, so nou pa'n mal debrouye. Premye set nou ganny bate 25-23, e dezyenm set nou'n gannyen. So vi ki nou ankor pe sey konpran zwe kanmarad, nou a debrouye pour next game. Sey konpran game tou team ki dan dezyenm divizyon, e apre why not sey en top 4, top 3. E sa match volleyball yer ti dernyen pour sa lannen. Bann aksyon pou repran nek le 9 Zanvye lannen prosenn. Me toudmenm, i annan konpetisyon beach volleyball enternasyonal apele Beach Volleyball Exhibition Cup 2025 ki pou demare demen e termin Dimans avek bann final. Zisteman, pandan sa 3 zour, SBC pou anmenn ou serten bann match an direk, sa pou lo SBC 3. Transmisyon an direk demen pou konmans apartir 2 zer apremidi. Dan bann aksyon Football Championship, Northern Dynamo i bat Tigers 1 gol lo 0. Sa rezilta i fer ki Northern Dynamo i dezyenm lo latab lo 19 pwen apre wit match. Tigers zot, zot senkyenm lo 13 pwen apre nef match. Plis detay match dan sa reportaz. Lekip ki sa sezon pe gout gou dezyenm divizyon, Northern Dynamo dan blan, ti pe fer fas kont en lekip Tigers zenn e determinen. Se sa lekip ki sorti dan Was Mahé ki ti get pli lo form, mannyer zot ti pe press Dynamo dan zot prop kare, konman souflet match konmanse i soufle. Mami i santre ater, me Meme i fer vye koneksyon. Dynamo pa ti pe penetre defans Tigers ditou, zot oblize met an deor kare pour teste keeper Bastia, me boul i pas par kote. La ankor, pressing Tigers i fors en kontatak apre move kontrol defanser Northern Dynamo, me pas final pour Bako pa ti tonm bon. Ankor press Tigers ti met presyon lo Northern Dynamo, cross Chan Takyu, pa mal ditou, me personn pa konekte avek boul. Northern Dynamo ti vreman pa pe kree nanryen sa premye 20 minit zwe, lese kaptenn Tigers Marcus Esparon i pas obor gol Ricky Pool. Me dan 32yenm minit zwe, Northern Dynamo i pas devan 1-0, letan ki Foster i fer tranble file. Sa gol pa'n tro zet moral Tigers, ki ti ankor retourn lo latak. Zot i esey latet Bako, me ti drwat lo keeper Ricky Pool. Foutbol i bouz dan dezyenm lanmwatye, Northern Dynamo 1-0 devan, me Tigers ti pe domin fason zwe. E la pour sa lanmwatye, keksoz pa sanze, sa lekip dan Was i sorti dan vestyer e mont lo laplenn avek menm lenerzi. Dynamo dan nenport fason pa ti pe vreman fatig defans Tigers. Me lo sa free kick, si zwer Malgas Tolotra ti'n byen gannyen ek son latet, Tigers ti pou dan problenm. Mami i eseye pour al solo, i montre en pe son abilite enn kont enn, i pase devan son markaz, me defanser santral Dynamo i blok li, boul i tourn dan kan Tigers, me zot lot lesey i pas obor gol Ricky Pool. Apre en bouskilad dan kare penalti, refri i donn en corner, e Dynamo i bat Tigers 1-0. Match ki pe pase, tou sa bann match nou pe kontrol foutbol nou. Kantmenm sa match ki nou ganny bate dernyen game 3 lo 1, nou still ti pe kontrol foutbol. Me selman zis le problenm ki pe arive, nou pa pe kapab met gol. Problenm i la zis pour fer fini. Si ou pa fer fini, ou konman pou pini ou. Kan ou mank enn, lot kote bann la ganny en sans, i score. Dan lemonn antye i montre ki en zenn lekip toultan i kontrol foutbol laplipar letan, me i konsistan ki manke dan en zenn lekip. Me petet ki zot plan pour Tigers ganny pli konsistan la, kapab dir mwan? Oh well, nou annan en bout break la. Dan break nou pe al travay, nou annan recruitment ankor pe antre. Asire dezyenm round nou pou pli for ki sa, 100%. Kontinyen konsantre e Tigers pou zis gran boul, kile, anmase, e sa menm ki nou fer. E Dynamo, mannyer keksoz pe ale pour le moman dan lekip? Well, Dynamo, pour le moman napa bokou zwer, me malgre sa, nou pe konsantre dan bann match e nou pou fer li, e nou konfidan ki nou pou mont dan premye divizyon. Aksyon foutbol i kontinyen demen avek trwa match Premier League ki'n progranmen. 2h45 lo laplenn La Digue, Anse Réunion pou zwe kont Foresters, tandis ki 4h dan stad L'Amitié Praslin, Light Stars pou fer fas kont Côte d'Or. Par kont, 6h30 stad Linite, Bel Air pou zwe kont Saint Louis. En kour pour lantrener handball ganny zot license D pe ganny fer isi, sa i pou ranforsi e devlop sa disiplin sportif dan pei. Sa progranm pe ganny siporte par SOCA anba progranm devlopman National Sports, DNSS, ki pe benefisye Federasyon Handball sa lannen. Sa kour pour bann lantrener handball ganny zot license D dan sa sport ti ofisyelman demare boner sa semenn avek seremoni louvertir kot Olympic House, Roche Caiman. Sa i en linisyativ ki souvan ganny dirize atraver Solidarite Olenpik pour amelyor striktir sportif ek kapasite lantrener dan diferan pei. The aim of this program is to assist the Handball Federation with its overall structural development, which includes also the coaching side of the course. I encourage each and every one of you to approach this course with focus, energy, and determination to make a difference at the end of the course, both in your development and in the growth of the sports as a whole. Let's lift each other up, challenge ourselves, and make an impact that extends beyond this room. Sa formasyon pou ganny dirize par Swis Ola Lindgren, en eksper sorti Konfederasyon Enternasyonal Handball, IHF, ki pe anmenn son konesans e leksperyans enternasyonal pour ed lantrener Seselwa. Dan sa formasyon, pou annan son laspe teori, osi byen laspe pratik, kot la bann lantrener pou kouver anviron 40 unit. One of those programs is to support countries not so far in the education or the skills or the way of playing. And we also want to take part to help organizations to find good structures and to development the sports. That's the main part of this mission here. I hope we will have a good 5 days here in the course and that we can speak openly with each other and have good discussions who bring you further as a coach and that you can take the information with you without in your clubs and in your work on the basic ways of handball. Pour Chairman Federasyon Handball Sesel, Norbert Doglé, i dir ki bann kour parey a kontinyen ed nivo handball leve isi Sesel. To you, dear participants, I would like you to learn as much as you can during the course. Do not hesitate to ask any question or clarification whenever needed to better yourself for the future. You need to have good discipline and be always punctual. As future coaches, you need to be a role model to the youth of today. Anviron en kenzenn lantrener pe partisip dan sa kour License 2. Sa i pou mark premye letap bann partisipan dan zot vwayaz profesyonnel konman en lantrener handball. Nou pou aprann bokou teknik, the right way ki mannyer nou pou kapab teach bann lower age, ki mannyer nou kapab fer nou handball dan Sesel ariv en pe pli o nivo parey dan lezot pei, Moris, La Réunion, lezot landrwa. Mon'n deza fer sesyon handball avek bokou bann expert, me sa enn la mon'n bezwen vini akoz in konmans fer License D. Mwan mon annan level. So definitely, konman mon pa anmenn mon level, i pa pou ganny rekonnet. Apard ki Ola, lantrener Emmanuel Larry, ki le sel lantrener Seselwa ki annan license C dan sa sport, pou osi enn bann fasilitater sa kour. Pour mwan, konmsi letan mon war bann zenn konmsi determinen pour zot vin aprann, konmsi ganny license, zis pa pran zot license pour met dan zot pos konmsi. Konmsi partisipe. Even though mon pe ankouraz zot kantmenm parey lekol segonder ki maybe bann segonder ki pou fer bann team, zot kapab go through the segonder, start with segonder akoz mon ti konmans avek lekol segonder ki ozordi mon'n ariv koumsa. License D i zis en konmansman pour bann lantrener, la dan lespri sirman i ganny zot sertifika e pli tar mont lo en nivo pli o, se rod zot license C. Sa kour 5 zour ki ti konmans le 10 Desanm pou termin le 15 sa mwan. E sa nouvel lo handball i anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Nou a rezwenn zot demen midi edmi pour bilten milye lazournen. Mersi pour ki'n swiv ankor enn fwa. Bonswar.